Ida ma, na ro do angka ari sogot, ninna Jahowa. Ahu ma pasitongkon disi hata na denggan i, naung huparbagabaga i, taringot tu pinompar ni Israel, dohot taringot tu pinompar ni Juda. Di angka ari i, dohot di tingki i, Ahu ma patubuhon di si David sada tumbur hatigoran. Ibana ma mangkajongjonghon uhum dohot hatigoran di tano on. Di angka ari i ma dapotan tua Juda, jala marsonang-sonang isi ni Jerusalem maringanan. Jala on do goarna dohonon ni halak, Jahowa parpintoranta. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, urupi ma hami marningot sude bagabagami dohot hasasuantna saleleng Advent on. Urupi ma hami laho paradehon ngolunami, laho manomunomu haroro ni Anakmi, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Huria ni Debata na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, hami saluhut parhalado pasahathon tabe ma tu hamu sude ruas ni huria. Selamat Advent ma di hita saluhutna. Dungo ma hamu, laho manomunomu haroro ni Kristus, sai endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna. Di ari sadari on, tama hita mandok mauliate tu Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria, na mangalehon partingkian di hita marningot ari AIDS di sandok portibi on, boho di tanggal 1 Desember. Molo tapatupa parningotan on, asa tung tangkas do di hita mamboto jorbut ni AIDS na ro marhite penyebaran virus HIV. Laos jala di ari sadari on, boho ma panti karya Hepata Laguboti ni hurianta 100 taon pinajongjong ni Tuan Robert Hertig, misionaris ni na sian Jerman. Tung tangkas do dilehon rohana manghobasi angka na gale, tarlumobi na difabel. Tuhan, talos roha sumurung, gohi ma hami marhite-hite Tondim, jala patogu rohanami mangoloi parsuruonmu, asa borhat hami mamboan sondang ni pangkirimon tongon di Minggu Advent on. Ajari hami manguluhon angka holong ni roha, asa rade hami masiurupan songon dalannami paimaimahon haroromu. Di parmingguonta sadari on, taboan ma di tangiangta, i ma nasida na manaon sahit HIV AIDS, suang songon i nang angka donganta na dihobasi di PK, Panti Karya Hepata, rap dohot angka na olo mangalehon dirina marhobas laho mangurupi na marsahit i. Marolop-olop jala marlas ni roha ma hita. Sadari on ma ro Tuhan i manopot jorona. Beta, tasomba ma Ibana, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Paboa hamu ma tu boru Sion, ida ma, nunga ro hatuaonmi, ida ma, ihut tu Ibana do upa silehononna, jala pamalasonna di jolona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano, hinorhon ni asi ni roham do umbahen na sahat tu huria na imbaru on. Lehon ma tu huriam Tondi na Badia i, dohot hamaloon sian Ho, asa lam rarat jala ganda harajaonmu di tongatonga ni hami on. Sai lehon ma hiras ni roha tu naposom mangkatahon hatam, asa lam denggan huriam marhite sian i. Pargogoi ma hami mangoloi Ho di bagasan haporseaon na tongtong, asa manahan hami sahat ro di ujungna marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata na tarsurat di Matius 24 ayat 42. On pe, dungo ma hamu, ai ndang diboto hamu ari haroro ni Tuhanmuna, i ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon jambar tu patikmi. Amen. tahunnya, pada tanggal 1 Desember, dunia memperingati Hari AIDS Sedunia. Orang-orang di seluruh dunia bersatu untuk menunjukkan dukungan terhadap orang yang hidup dengan HIV dan mengenang mereka yang meninggal karena penyakit terkait AIDS. Setiap Hari AIDS Sedunia berfokus pada tema tertentu, dan tahun ini mengangkat tema Solidaritas Global, Tanggung Jawab Bersama. Semua pihak bersama masyarakat diharapkan berperan aktif dalam mengakhiri epidemi HIV. Tema ini sejalan dengan semakin banyaknya tantangan yang harus dihadapi oleh Hari HIV AIDS Sedunia di seluruh dunia. Didirikan tahun 1988, Hari AIDS Sedunia adalah hari internasional pertama untuk kesehatan global. Setiap tahun, badan-badan PBB, pemerintah, dan masyarakat sipil bergabung bersama. Pemerintah kita sendiri menargetkan Indonesia bersih dari endemi AIDS pada tahun 2030 nanti. Di tahun 2023, kasus human immunodeficiency virus atau HIV di Indonesia meningkat. Juru bicara Kementerian Kesehatan, Dr. Muhammad Sahrir, menyebut penularan kasus didominasi oleh ibu rumah tangga. Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, jumlah ibu rumah tangga yang terinfeksi HIV mencapai 35%. Jadi, penularan HIV melalui jalur ibu ke anak menyumbang sebesar 20 sampai 45% dari total kasus. Dan saat ini kasus HIV pada anak usia 1 sampai 14 tahun mencapai 14.150 kasus. Angka itu setiap tahunnya bertambah sekitar 700 sampai 1.000 anak dengan HIV. Penularan HIV masih akan terus terjadi, sebab dari 526.841 orang dengan HIV, baru sekitar 429.215 orang yang sudah terdeteksi atau mengetahui status HIV dirinya. Artinya, masih ada sekitar 1.000 orang dengan HIV yang belum terdeteksi atau berpotensi menularkan HIV ke masyarakat. Jadi, penyebab penularan adalah karena rendahnya pengetahuan tentang pencegahan dan memiliki pasangan dengan perilaku seks berisiko. HKBP telah menjadi salah satu ujung tombak upaya penanggulangan HIV dan AIDS. Sejak tahun 2003 sampai dengan 2023, orang dengan HIV dan AIDS dampingan Komisi AIDS HKBP berjumlah 1.137 orang, terdiri dari laki-laki 833 orang, perempuan 304 orang. Berbagai kegiatan dalam bentuk penyuluhan, pelatihan, pendampingan, penguatan, dan pemberdayaan telah dilakukan sampai ke pelosok desa. Komite AIDS juga menyediakan rumah singgah bagi orang dengan HIV dan AIDS yang tidak diterima oleh masyarakat dan oleh keluarga dan masyarakat. Juga sebuah shelter anak dengan HIV AIDS, House of Love. Semua upaya ini tidaklah cukup untuk menanggulangi merebaknya HIV dan AIDS tanpa dukungan seluruh jemaat, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Dukungan semua distrik melalui pembentukan AIDS Ministry di masing-masing distrik HKBP adalah termasuk upaya efektif dan strategis dalam pencegahan penanggulangan dampak HIV AIDS. Oleh karena itu, di momen peringatan Hari AIDS Sedunia 2023 yang dilaksanakan setiap tanggal 1 Desember, diharapkan agar seluruh jemaat dapat melaksanakan janji untuk ikut dalam pencegahan HIV, mulai dari diri sendiri, keluarga, jemaat, dan bahkan masyarakat. Setiap jemaat dapat menjadi sumber informasi yang benar mengenai HIV dan AIDS, bahkan memiliki sikap penerimaan terhadap orang dengan HIV AIDS di lingkungan di mana dia tinggal, tidak menekan stigma dan diskriminasi kepada orang dengan HIV AIDS, sebab mereka adalah sesama kita. Dengan demikian, mari kita bergandengan tangan meningkatkan kualitas pelayanan, pencegahan dan penanggulangan HIV dan AIDS. Dijou Tuhan i do hita mamboan sondang hatihoron, asa mangolu pangkirimon di angka dongan na mangadopi haporsukhon, ala sahit na songgop tu pamatangna. Advent i ma tingki laho mangkirim. Marlas ni roha do hita di haroro ni Sipalua hita, sian ragam ni na mambahen hita manaon na hansit di portibi on. Rebe ma hita mamboan barita na uli tu sandok portibi on, songon Tuhan Jesus na rade laho mangkophop saluhut jolma manisia. Marsangap ma Tuhan i. Sai urupi ma hami, paubaon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami, halak na dangol on. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondionta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i, jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. ma hata ni Debata turpuk di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 80 ayat 1 sahat ro di ayat 8. Ende sian si Asap. Ale parmahan Israel, sai manangi ma ho, ai ho do siadu Josep. Songon birubiru, sai pataridahon ma ho, ale na marhabangsahon Herubim. Ale Debata, sai pasuang ma hami, jala pasihar bohim asa malua hami. Dipamanganhon ho do tu nasida roti iluilu, jala dipainumhon ho do tu nasida iluilu martahutahu. Ale Debata Zebaot, sai pasuang ma hami, jala pasihar ma bohim asa malua hami. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhon. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho unduk siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, Jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Shalom, Amang Pendeta. Shalom, Opung, Amang, Inang, Abang, Kakak semuanya. Kami dari remaja dan Naposo HKBP Reformanda akan mengadakan Natal pada tanggal 16 Desember 2023 yang bertemakan Amor en Dios, yang artinya mengasihi di dalam Tuhan, yang kita ambil dari 1 Korintus 13 ayat 13. Adapun kami membutuhkan dukungan dari semuanya berupa dana. Oleh sebab itu, kami berharap Amang, Inang, Abang, Kakak semua bisa mendukung kami untuk menjalankan Natal kami. Hari ini kami akan membawakan satu pujian yang berjudul Tak Kutahu Akan Hari Esok. Biarlah lagu ini dapat berkenan di hadapan Tuhan dan menjadi berkat bagi semuanya. Shalom dan terima kasih. Shalom. Selamat hari Minggu Advent pertama untuk kita semua. Tingting di hita sadari on, nomor sada, goar minggu, Minggu Advent parjolo. Topik, Dungo laho manomunomu haroro ni Kristus. Nomor tiga, ibadah pada hari Minggu ini adalah ibadah Minggu Advent pertama dan juga memperingati Hari AIDS Sedunia yang jatuh pada tanggal 1 Desember. Nomor empat, persembahan. Hari ini kita akan mengumpulkan persembahan dalam dua amplop. Pertama untuk huria pusat dan pembangunan yang warna abu-abu, dan yang kedua adalah satu amplop untuk mendukung program Natal gereja kita. Yang kedua, persembahan bulanan dan tahunan. Amang Inang, kita sudah memasuki bulan Desember 2023. Untuk persembahan tahunan merupakan persembahan yang wajib diberikan oleh seluruh anggota HKBP Bandung Reformanda. Jadi Amang Inang yang belum memberikan persembahan tahunannya dapat menghubungi bendahara huria gereja kita. Persembahan tersebut adalah salah satu cara gereja untuk mendukung program dan pelayanan di gereja kita. Pembacaan surat dari Ephorus nanti akan kita bacakan, kita dengarkan bersama-sama setelah warta jemaat dibacakan. Yang keenam adalah Natal Parhalado dan keluarga se-Resort Bandung Tengah, yaitu HKBP Bandung Reformanda, persiapan HKBP Lembang, dan persiapan HKBP Sumedang yang akan dilaksanakan besok tanggal 4 Desember 2023 di persiapan HKBP Lembang pukul 18. Berita Dewan Koinonia yang pertama yaitu hari ini akan dilaksanakan gladi bersih untuk persiapan Natal Sekolah Minggu pukul 12.30. Seluruh anak-anak sekolah minggu dan juga orang tua, juga guru sekolah minggu akan ada di tempat ini untuk mengikuti gladi bersih. Natal Sekolah Minggu akan dilaksanakan tanggal 9 Desember, hari Sabtu, pukul 16.30. Dan setelah Natal Sekolah Minggu tanggal 9, tanggal 17 Desember, seksi Sekolah Minggu juga akan melaksanakan bakti Natal Sekolah Minggu yang akan dilaksanakan di Panti Asuhan Bakti Luhur di Taman Kopo Indah. Apabila Amang dan Inang ingin memberikan tanda kasih hari ini, terakhir dapat diserahkan kepada Inang Sitanggang boru Siahaan. Seksi perempuan akan mengadakan Natal Distrik PPD HKBP Distrik 18 dilaksanakan hari Selasa tanggal 5 Desember 2023 pukul 14 WIB di HKBP Resort Bandung Timur, Jalan Jakarta, Bandung. Seksi perempuan beberapa ditunjuk sebagai perwakilan mengikuti Natal tersebut. Untuk Natal seksi perempuan akan dilaksanakan tanggal 20 Desember. Panitia sudah tercantum dalam warta jemaat, dapat dibaca. Dan juga Jumat tanggal 8 Desember 2023 pukul 10, lansia Distrik 18 Jabar Tendi akan melaksanakan Natalnya di HKBP Semarang Barat. Diharapkan lansia Gereja Reformanda pun mengikutinya. Berita dari Dewan Marturia, Amang Inang, kita hari ini adalah Minggu Advent pertama. Gereja melalui Dewan Marturia menyediakan buku Advent. Jikalau Amang dan Inang membutuhkannya, dapat menghubungi Sintua Sektor dalam edisi terbatas hanya 100. Bagi yang membutuhkan, dapat menghubungi Sintua Sektor atau setelah pulang ibadah gereja ini. Amang Inang juga dapat mengikuti renungan Advent setiap hari melalui YouTube yang setiap hari diedarkan renungan harian dari gereja kita. Evaluasi program dan anggaran semester 2, yaitu periode bulan Juli sampai November 2023, akan dilaksanakan hari Selasa, 5 Desember 2023, setelah sermon parhalado. Untuk seksi dan dewan diharapkan segera mengumpulkan laporannya hari ini, karena laporan tersebut akan kita buat dalam berita akhir tahun gerejawi di gereja kita. Sakramen baptisan kudus akan dilayankan pada hari Selasa, 26 Desember 2023, bagi amang dan inang yang akan membawa anaknya mengikuti sakramen baptisan kudus dapat mendaftar ke kantor sekretariat gereja pada jam kerja dengan mengambil formulir, membawa akte kelahiran anak, akte menikah orang tua, dan surat pengantar dari sintua sektor. Jadwal Natal dapat kita lihat masing-masing dan sampai tahun baru dan bona tahun, amang inang, di tempat ini ya, di warta jemaat kita. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dari tanggal 27 November sampai 3 Desember 2023 hari ini. Di sini ada 15 orang yang berulang tahun atau mungkin namanya belum tercantum, dapat berdiri untuk menyambut hadiah firman Tuhan. Apakah ada di atas dan di bawah? Oh ya. Ya, tetap berdiri, amang, ya. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 107 ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Selamat ulang tahun, amang dan inang, Tuhan Yesus memberkati. Ya. Berita keuangan, dalam satu minggu ini gereja kita menerima persembahan total sejumlah Rp34.593.000, untuk huria Rp14.633.450, untuk kantor pusat Rp16.276.150, dan BPG Rp3.233.400, dan lain-lain Rp450.000. Amang dan inang, kami sampaikan juga untuk janji iman yang telah kita persembahkan di saat hari ulang tahun gereja kita, telah diterima oleh gereja sebesar Rp156.259.008. Demikian informasi atau warta jemaat untuk kita pada hari Minggu ini. Selanjutnya kita akan melihat tayangan sekolah minggu, Natal sekolah minggu gereja kita. Inilah persembahan Natal anak sekolah minggu HKBP Bandung Reformanda. Menampilkan liturgi anak sekolah minggu, liturgi profesi kelas tanggung, gerak dan lagu dari Batita, candlelight, band anak sekolah minggu, vokal grup sekolah minggu, dan kor orang tua sekolah minggu. Acara ini akan dipandu oleh Bang Roy Ricardo Pasaribu. Yang akan dilaksanakan hari Sabtu, 9 Desember 2023, pukul 16.30 sampai selesai di Gereja HKBP Bandung Reformanda, Jalan Sumedang nomor 2, Bandung. Demikian penayangan video Natal Sekolah Minggu tanggal 9 Desember 2023 pukul 16.30 di gereja. Selanjutnya kita akan mendengarkan penjelasan dari Dewan Diakonia karena gereja kita akan memberikan sebagai bakti Natal gereja kita melalui Dewan Diakonia HKBP Bandung Reformanda. Dipersilakan. Horas, amang dan inang sekalian. Horas. Izinkan kami dari Dewan Diakoni untuk menyampaikan informasi tentang bakti sosial kita. Dewan Diakoni HKBP Bandung Reformanda akan mengajak amang inang, remaja dan naposo bulung untuk berbagi kasih dengan ibu-ibu, Bibelvrouw dan diakones yang sudah pensiun. Beberapa dari mereka tinggal di asrama atau rumah tinggal bersama setelah pensiun dari tugasnya memberitakan firman dan melayani jemaat Tuhan. Dengan dana pensiun yang mereka dapat dari kantor pusat, mungkin bisa mencukupi kehidupan mereka dengan sederhana. Beberapa dari mereka sudah lanjut usia dan juga mengalami sakit akibat usia yang lanjut. Di momen Natal kali ini yang penuh sukacita, marilah kita juga berbagi sukacita bersama-sama dengan ibu-ibu Bibelvrouw dan diakones, juga dengan ibu asrama yang menjaga dan mengasuh mereka. Mungkin Amang dan Inang sudah banyak menerima proposal Natal, tapi izinkanlah kami juga mengajukan satu ajakan untuk mengajak Amang dan Inang juga berbagi kasih dengan ibu-ibu Bibelvrouw dan diakones kita. Kami dari Dewan Diakoni mengajak Amang serta naposo bulung dan remaja berbagi kasih melalui, boleh dimasukkan ke dalam amplop seperti ini, nanti dibagikan di luar pintu gereja, boleh dimasukkan ke kotak diakoni atau juga ditransfer ke rekening bendahara Dewan Diakoni, tertera nanti seperti di layar atau nanti di luar, di meja keluar pintu gereja kita. Tidak harus menunggu kuat untuk membantu yang lemah, tidak harus menunggu kaya untuk membantu yang kekurangan. Kado Natal, mari kita sampaikan dengan penuh sukacita untuk membantu, untuk berbagi, dan menambahkan sukacita bagi ibu-ibu Bibelvrouw dan diakones yang sudah pensiun. Akhir kata, kami ucapkan terima kasih untuk kebaikan Amang dan Inang sekalian. Horas, Tuhan memberkati. Horas. Pearaja Tarutung, 23 November 2023, hal peringatan Hari AIDS Sedunia. Yang terhormat seluruh warga Jemaat HKBP, dengan perhatian Pendeta Resort di tempat. Salam dalam Yesus Kristus. HKBP AIDS Ministry atau HAM telah 20 tahun melakukan upaya pencegahan dan pengendalian HIV dan AIDS di gereja dan masyarakat. Dalam rangka peringatan Hari AIDS yang jatuh pada tanggal 1 Desember 2023, HKBP mengajak semua komunitas untuk bersatu dalam memerangi AIDS hingga tahun 2030 dengan tema Let Communities Lead, biarkan komunitas memimpin. Sebagaimana tema global Hari AIDS Sedunia tahun 2023 dan tema nasional Bergerak Bersama Komunitas, Akhiri AIDS 2030. Hari AIDS Sedunia bukan hanya waktu untuk merefleksikan tantangan yang dihadapi oleh masyarakat terkait HIV dan AIDS, tetapi juga kesempatan bagi kita sebagai warga jemaat untuk bersama-sama mengakhiri endemi ini. Tema ini merupakan seruan supaya semua pihak dapat memperkuat kerja sama dan koordinasi dengan komunitas seperti penjangkauan populasi kunci di tes HIV, pencegahan infeksi HIV, dan penelusuran orang dengan HIV. Mendapatkan pengobatan, memantau kepatuhan, penelusuran pada pasien hilang kontak, dan pemeriksaan viral load bagi ODHIV. HIV dan AIDS tetap menjadi salah satu tantangan kesehatan masyarakat yang paling signifikan di dunia, terutama di negara-negara berpendapatan rendah dan menengah. Diperkirakan 24.000 infeksi HIV baru dan 26.000 kematian karena penyebab AIDS terjadi pada tahun 2022. Pandemi HIV tidak hanya mempengaruhi rumah tangga, komunitas, dan pengembangan dan pertumbuhan ekonomi bangsa. Menurut estimasi nasional 2023, diperkirakan terdapat 515.455.000 orang terinfeksi HIV, sementara capaian dan penemuan kasus HIV meningkat, bahkan lebih tinggi dari 10 tahun terakhir, yaitu 454.723 ODHIV yang ditemukan sampai dengan Agustus 2023 dan mendapatkan pengobatan 202.489 atau sekitar 45% dan 30% ODHIV dengan viral load tersuspensi. Sementara HKBP AIDS Ministry yang telah dan sudah melayani mulai Februari 2023 sampai Oktober 2023 menemukan 1.137 kasus. Jumlah yang hidup dan masih tetap didampingi oleh HKBP AIDS Ministry sebanyak 823 orang dan meninggal berjumlah 520 orang. Kasus yang paling banyak ditemukan pada usia produktif, yaitu 18 sampai 40 tahun. Mereka ODHIV berasal dari berbagai dominasi gereja, suku, juga agama, dan berbagai usia. Melalui tema Hari AIDS Sedunia tahun ini, HKBP terpanggil untuk tetap terlibat dalam peranan yang sangat penting dalam upaya pencegahan dan pengendalian HIV dan AIDS, serta bekerja sama dengan komunitas ODHIV sehingga target dunia untuk ending AIDS 2030 bisa tercapai, yaitu nol HIV baru, nol kematian karena AIDS, nol stigma dan diskriminasi terhadap ODHIV. Gereja juga diharapkan mampu menciptakan suasana yang aman, kondusif, dan ramah terhadap ODHIV, karena mereka juga adalah ciptaan Tuhan dan berharga di mata Tuhan. Oleh karena itu, melalui peringatan Hari AIDS Sedunia ini, kami mengajak agar kita mendoakan, satu, saudara-saudari kita yang hidup dengan HIV AIDS untuk tetap bersemangat menjalani kehidupan pada hari-hari yang akan datang tanpa merasakan dan mengalami stigmatisasi, apalagi diskriminasi terhadap mereka. Kedua, menyerukan kepada seluruh warga jemaat agar dapat menopang segala usaha pencegahan terjadinya stigmatisasi, bahkan lebih dari itu, sebaliknya, membantu segala usaha pencegahan penyebaran virus HIV. Tiga, menyerukan agar setiap warga HKBP menopang mereka yang hidup dengan HIV dalam mengembangkan kehidupan ekonomi sehingga mampu mandiri. Dengan cara itulah kita dapat melakukan firman Tuhan sebagaimana dalam 1 Korintus 12 ayat 26. Karena itu, jika satu anggota menderita, semua anggota turut menderita. Jika satu anggota dihormati, semua anggota turut bersukacita. Selamat memperingati dan memaknai Hari AIDS Sedunia, 1 Desember 2023. Kiranya Allah Tritunggal memberkati saudara-saudari sekalian. Teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan Ephorus, ditandatangani Pendeta Doktor Robinson Butarbutar dan distempel. Demikian surat dari kantor pusat. Sekarang marilah kita bersama-sama berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan sorga, kembali kami datang ke hadirat-Mu yang kudus, mengucap syukur Tuhan untuk hari yang Kau beri bagi kami. Kami ada di hari ini memenuhi undangan Tuhan untuk bersatu, bersekutu bersama saudara seiman, memuji, memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena kami boleh ada di hari ini, karena kami boleh bersama-sama bersekutu dengan saudara seiman di tempat ini ya Tuhan. Terima kasih untuk berkat yang begitu besar yang telah Tuhan Yesus berikan dalam kehidupan kami. Pada saat ini juga ya Tuhan, kami tetap memohon dan berdoa kepada Tuhan, kiranya Engkau memberikan belas kasihan bagi kami semua ya Tuhan, yang masih beribadah di tempat yang kurang layak karena ketidaksetujuan atau tempat yang tidak suka dengan ibadah rumah Tuhan. Sampai saat ini Tuhan, masih banyak tempat-tempat ibadah yang tidak dapat dilaksanakan karena pertentangan itu ya Tuhan. Tapi kami tahu, kami mengandalkan Kau dalam segala hal Tuhan, hingga di mana pun kami boleh beribadah, terutama teman-teman saudara kami yang masih sulit mendapatkan izin, kiranya Tuhan menyertai mereka dan juga memberkati setiap upaya untuk dapat rumah gereja Tuhan didirikan. Kami juga berdoa Tuhan untuk setiap pengkabar Injil di seluruh dunia ini ya Tuhan, mungkin di pelosok atau di mana pun. Tuhan, kami mohon Kau menyertai mereka, memberkati mereka sehingga nama Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat dapat sampai di mana pun di dunia ini berada. Terima kasih Tuhan untuk itu semua. Saat ini juga Tuhan, kami juga tetap mengucap syukur untuk setiap berkat yang boleh Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Di samping itu Tuhan, kami pun masih tetap ada dalam pergumulan di dunia ini. Kami berdoa untuk setiap orang-orang yang masih dalam keadaan sakit dan lemah tubuh ya Tuhan, baik itu sakit penyakit ataupun sakit karena umur yang sudah memasuki usia lanjut. Kami mohon penyertaan Tuhan dan penghiburan Tuhan bagi mereka ya Tuhan, agar dalam keadaan sakit dan lemah tubuh, mereka tetap merasakan kasih Tuhan, terutama di Minggu Advent pertama ini, Tuhan, kami senantiasa berpengharapan bahwa Tuhan adalah sumber segala kasih karunia yang melimpah dalam kehidupan kami. Kami berdoa juga bagi keluarga yang merawat orang-orang yang sedang sakit ini, ya Tuhan, orang yang kami kasihi, kiranya diberikan kesabaran, kemampuan untuk memberikan perawatan bagi saudara-saudara kami yang sakit. Ke dalam tangan Tuhan kami mau serahkan, ya Tuhan. Juga kami berdoa untuk jemaat kami yang masih bergumul untuk mencari pekerjaan, teman hidup, dan merindukan anak di tengah-tengah keluarga mereka. Kiranya Tuhan juga memberikan segala sesuatunya seturut dengan kehendak Tuhan. Biar kehendak Tuhanlah yang nyata dalam setiap jemaat Tuhan, baik yang bergumul dalam hal apa pun yang telah kami sebutkan, Tuhan. Kami berdoa untuk seluruh anak-anak Gereja HKBP Bandung Reformanda, untuk remaja dan naposo, untuk perempuan, untuk ama dan juga lansia. Kiranya tetap senantiasa bersukacita, memuji nama Tuhan, dan juga bersukacita dalam setiap aktivitas yang boleh dilakukan dalam kehidupan sehari-harinya, ya Tuhan. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk tempat ibadah Minggu Persiapan HKBP Lembang dan juga Sumedang. Tuhan berkati juga agar dapat terjadi seturut dengan kehendak Tuhan, sehingga nama Tuhan di HKBP Lembang dan juga di Sumedang dapat tetap ditinggikan, diagungkan melalui ibadah-ibadah kami dan juga penyembahan kepada Tuhan. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk orang-orang yang terkena HIV. Kiranya Tuhan memberkati mereka, memberikan penghiburan bagi mereka, ya Tuhan, yang boleh kami peringati pada hari ini, Tuhan. Biarlah, ya Tuhan, harapan kami bagi mereka, ya Tuhan, Engkau perlengkapi agar mereka tetap dapat hidup dengan sukacita walaupun dalam keadaan sakit, ya Tuhan. Dan biarkan kami juga menjadi orang yang dapat mendukung baik dalam doa dan apa yang dapat kami lakukan untuk dapat diharapkan untuk visi dan misi untuk dapat hilang dari dunia ini, Tuhan. Walaupun saatnya nanti di 2030 kami mengharapkan tidak ada lagi HIV AIDS, ya Tuhan. Kami serahkan semua ke dalam tangan Tuhan dan juga upaya HKBP, Tuhan, untuk itu semua Tuhan berkati. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, untuk semua kegiatan gereja-Mu HKBP Bandung Reformanda, Tuhan. Berkati, ya Tuhan, di masa Advent ini, ya Tuhan, dan juga nanti pada puncak Natal dan Tahun Baru, Tuhan berkati kami semua, agar kami mempersiapkan hati dan pikiran kami memuji, memuliakan nama Tuhan, menikmati setiap berkat yang boleh Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Kami juga mengucap syukur untuk setiap persembahan yang boleh diberikan oleh jemaat Tuhan. Biarlah itu dapat kami pakai untuk kerajaan Tuhan, untuk perjalanan gereja-Mu ini, Tuhan, untuk dapat tetap memberitakan firman Tuhan seturut dengan kehendak Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami serahkan seluruh kehidupan kami ke dalam tangan-Mu, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Hami ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amen. Hata ni Debata di minggunta na parjolo, Minggu Advent, i ma sian surat ni si Markus, bindu 13, mamungka sian ayat 24 sahat tu ayat 37. Hujaha ma di hita saluhutna. Alai di angka ari, dung salpu haporsuhon ondeng, mangkolom ma mataniari, jala ndang marsinondang be bulan i. Mardabuan ma angka bintang sian langit i, jala humuntal ma angka hagogoon ni parlangitan. Jadi, idaon nasida ma Anak ni jolma i, ro marhitehon ombun mantat hagogoon dohot hasangapon godang. Laos disi ma surusuruanna angka pardisurgo papunguhon angka na pinillitna i sian desa na ualu i, sian suhi ni tano sahat ro di suhi ni langit. Alai sian hau ara i ma guruhon hamu tudosanna. Ia dung martonasi punsuna, jala rungkar bulungna, botoonmuna ma naung jonok partaonan las. Suang le songon i, jumpa diida hamu masa angka ondeng, botoonmuna ma naung jonok hasosonggopna. Situtu do hatangkon tu hamu, na so tupa salpu bangso on so jolo songgop sasudena i. Salpu pe sogot langit dohot tano on, anggo angka hatangki ndang na olo salpu. Alai anggo arina dohot sadiharina, ndang adong na umbotosa, nang surusuruan na di banua ginjang, nang Anak i pe, nda holan Ama i. Tagam ma hamu, dungo ma hamu, ai ndang diboto hamu manang sadihari tingkina. Umpamana, songon sahalak marhuta sada, na madadingkon jabuna, disagihon do huaso tu angka naposona, tu ganup siulaonna be, jala sijaga pintu i didok marjaga. Antong dungo ma hamu, ai ndang diboto hamu manang sadihari ro tuan nampuna bagas i, manang di bok ni ari, manang na tonga borngin, manang di na martahuak manuk, manang di torang ni ari i. So tung jumpangsa hamu modom di na ro ibana tompu. Ai tu saluhutna hamu do hatangkon, dungo ma hamu. I do sahat ni turpuk i. Minggu Advent na parjolo. Opat minggu hita mamestahon on. Ndang boi sahali, opat minggu. Ala bagas i do lapatan ni Advent. Na parpudion do gabe mago sintuhu ni Advent i. Ai nantoari tanggal 1 dope nga adong marnatal. Gabe mago sintuhu ni Advent. Hape sabotulna Advent i menantikan Dia yang akan datang do, umbagas. Molo naung ro na 2000 taon na salpu memperingati nama i. Sahali nai, Jesus naung ro 2000 taon na salpu di Betlehem, kita hanya mengingat. Alai na umbagas, boha do hita manjalo haroro ni Ibana na paduahalihon. I do umbagas. Jala tusi do sintuhu ni Advent. Alani do tapangke warna violet, hijau. Warna raja do i, maaf, ndang warna janda i. Maaf, warna raja i. Unang gabe salah manafsir hita. Warna ni raja do warna ungu on. Ibana naeng ro i marpahean ungu. I do gombaran na dibaen warna ni raja. Hamu angka donganku, so tung sala hita gabe umgodangan fokus hita tu Natal, Advent, daong. Au hubereng parpudi on gabe semarak Natal i do umbagas. Hurang do hita mamereng beha do na naeng ro i. Dua minggu na salpu nga hujamitahon on. Sian 1 Korintus 5 i. Alai tingki marade jamita on au, Boasa Tuhan on muse jamita? Jarang do di HKBP nian songon on, pengalamanku marhuria. Nga hujamitahon 2 minggu na salpu taringot haroro ni Tuhan i. Alai sadari on di Advent on dibaen muse on. Aha na masa? Tontu adong naeng dohonon ni jamita on tu hita. Mansai bagas. Molo dijaha hamu turpuk on, jamita ni Tuhan Jesus do. Jadi manjamitahon jamita ni Tuhan Jesus ahu tu hamu sonari. Di na haruar Tuhan Jesus sian bagas joro i, laho ma nasida tu sada dolok, Bukit Zaitun. Ditatap nasida ma bagas joro i sian i. Diboan ibana do siseanna opat halak, bereng hamuna i, tangkas didokkon di bindu 13 i ayat 3. Hujaha hita. Dung i hundul ibana di Dolok Zaitun, tondongkon joro i. Pulik ma disungkun si Petrus, si Jakobus, si Johannes dohot si Andreas. Aha isungkun nasida? Ditatap nasida bagas joro i. Jonok nasida. Disungkun nasida ma. Ala ni bagak ni bagas joro i. Bagas joro ni Jerusalem memang budi sian. Sungguh luar biasa indahnya. Bagas joro na parjolo, ba nga mandok so i. Na dibaen ni Raja Babel. Na pinajongjong ni Raja Salomo. Nga mandok so i, hira-hira taon 586 andorang so Kristus. Nga mandok so bagas joro i. Alai dung mulak nasida sian habuangan, si Esra dohot si Nehemia, dipajongjong nasida muse bagas joro. Dipajongjong nasida hira-hira taon 536. Dipajongjong nasida, alai ndang sidung. Dung pe bangkit raja, Raja Herodes. Dipadenggan ma lam, dipadenggan ma, bagak hian ma bagas joro i di sada dolok Moria. Diparata nasida ma dolok i, dipajongjong ma bagas joro, mansai uli. Sungguh luar biasa indahnya. Molo di bagas piga buku disurathon, holan batu di bagas joro i, manahan bagas joro i, diparata dolok i, 12 meter ma ganjang ni batu. Ndang binoto pamborong songon dia mambaen on. Ala ni bagakna. Jala didok ibana, tinggi ni batu i, bah, 3,5 meter. Didok ibana muse disi, ia lebar ni batu i manahan 5,5 meter. I ma bagak ni bagas joro i. Molo tajaha buku ni Barclay Firman Hidup. I ma gombaran ni pundasi ni bagas joro i ala ni bagakna. Na menarik muse, dilapis do bagas joro i muse marhite mas palangki na mansai bagak. Alani do molo ro mataniari manogot, ndang piga jolma na mampu mamereng bagas joro i. Ala ni ulina, marhillong. I ma bagas joro na didok ni angka sisean i tu Tuhan Jesus. Bagakna i bagas joro on. Bagakna i huta on. Kekaguman nasida marnida bagas joro i. Di taon 98, tingki marhobas hami di Jogja, laho ma hami tu Candi Borobudur. Ahu pe longang do mamereng. Ndang huboto molo longang molo laho tusi. Ai sian dia do batu tuson ningku. Samping ni songon batu jumpangku. Lam nangkok ahu tu dolok, hubereng ma. I bagak ma on. Bagak ma on ningku. Ndang adong batu jumpangku disi. Alai hubereng angka batu na balga disi. Molo dibereng hamu relief ni Candi Borobudur i, adong do hugorekhon disi, adong do na maninggal disi, adong na manduda disi. On ma halak Batak, Kerajaan Nusantara ningku. Adong do disi di relief ni i. Molo laho hamu tong bereng hamu manati relief ni i. Adong do disi halak Batak. Adong manduda, adong maninggala, adong rumah Batak. Ndang boi dohononta i penyatuan Nusantara na jolo. Tabereng i nga kagum. Bagas joro i dilapis dohot mas. Ala ni ulina. Sungguh luar biasa. Ai didok Jesus ma tu angka sisean i, unang fokus rohamuna tu bagas joro i. Unang fokus. So tung fokus hamu tu bagas joro i hinauli ni, alai bereng hamu ma. Ingkon malekse do sogot i. Alai fokus ma hamuna tu Anak ni jolma i. Fokus ma hamu tu Jesus Kristus. Fokus ma hamu tusi. Ai malekse do sogot i. Toho. Taon 70. Ro ma Jenderal Titus. Malekse ma muse bagas joro i. Ndang adong be bagas joro i. Habis do sude. Molo didok Jesus turpuk on, adong sada na manarik isi, songon sungkun-sungkun hamuna. Situtu do hatangkon, na so tupa salpu langit dohot tano, adong dope na marnida i. Artinya aha? Taon 70 dibereng nasida dope marokso bagas joro i. Alai na dipengot Jesus, so tung lalap hamu tusi. Alai fokus ma hamuna tu hagogoon ni Jesus Kristus na naeng ro i, i ma na hudok nangkin, so tung lupa hita di Advent i. Fokus ma hamu maimahon Ibana. Ai naeng ro ma Ibana, so tung di haulion ni bagas joro i hamu lalap. Alai fokus ma hamuna marnida Jesus Kristus na naeng ro i. Ai naeng ro ma Ibana muse. Didok Ibana ma dison, aha ma tandana? Parjolo hamu angka dongan, didok di bagasan turpuk on, haroro ni Jesus i dipataridahon marhite-hite angka bencana-bencana alam. Hudok istilahku dison, kehancuran kosmis. Kehancuran kosmis. Bereng hamu ma da, didok Ibana, di ari na salpu ma hapuson godang, mangkolom ma mata ni ari. Ndang marsinondang be bulan i, mardabuan ma angka bintang. Mangkolom. I ma sada. Kehancuran kosmis. Ndang huboto, diboto hamu barita na tanggal 1 i masa. Na di Simangulampe pe. Ba ngeri do na masa i da. Halak i ndang bersiap-siap mamestahon ari hatubuan ni Tuhan i. 1 Desember, ari Jumat nantoari. Pukul 21.45. Di Bakti Raja Bakkara. Desa Simangulampe. I do kan? 50 KK jolma hancur jabuna dibaen air bandang. 11 halak mago. Sahalak mate. Bahkan didok dope isi hamu angka dongan. 12 ma bagas ni bangsonta disan ditimbun tano longsor. Tolu ma angka fasilitas umum. Lalu marpingkir hita, naung jonok nama ajal hasiangan on. Mamungka na jolo songon i, mamungka perang dunia pertama, perang dunia kedua, tahun 2020 awal, Covid-19. Alai didok Jesus, guruhon hamu ma. Apala tangkas didok Ibana hamu angka dongan di bagasan turpuk on, taringot tu hau i, ayat 28. Alai sian hau ara i ma guruhon hamu tudosanna. Ia dung martunasi punsuna jala rungkar bulungna, botoonmuna ma naung jonok partaonanna. Pohon ara. Au ndang apala huta ada pohon ara. Ndang huboto, huboto pohon ara, nga hea bereng hamuna i. Au ndang hea hubereng. Alai piga-piga buku hujaha songon on. Pohon ara on, rantingnya itu lembek. Ketika rantingnya lembek, maka pohon ara akan mulai berbuah. Dung berbuah imana ro ma bulungna. Jadi beda, molo hasuada pe jolo bulungna dung i parbuena. Alai pohon ara daong. Parjolo rantingna i martunas, lembek, sian rantingna i tor ro ma parbuena. Dung ro parbuena ro ma muse bulungna. Dapatenna, i nga diboto hamu, inna Jesus. Taringot tu haroro ni Anak ni jolma i pe, ingkon botoonmuna do. Molo nga terjadi nangkin hudokkon kehancuran kosmis, manauk ma hamu. Tagap hamu ma naeng ro nama Anak ni jolma i. Nang pe didokkon Ibana, ndang taboto manang nandigan i. Ndang taboto manang nandigan i. Ndang adong na mamboto i. Molo adong jolma paboto-botohon i, hira jago imana, ndang setuju au isi. Molo didok songon i, iboto berarti ndang selesai dope Bibel ni. Selesai, ndang selesai dope Bibel ni. Ganjang nai ndang suraton Bibel ni. Anggo Bibelta mandok sadari on, ndang adong na mamboto i. Alai anggo arina dohot sadaharina, ndang adong na umboto, nang surusuruan na di banua ginjang, nang Anak i pe. Nda holan Ama i. Kita tidak hidup dalam ramalan. Jangan pernah mau hidup di dalam lamaran yang mencoba meramalkan kapan datangnya hari Tuhan. Persoalan ndang songon i. Molo nga ro ibana, nga rade au, i do. Haradeon manjalo haroro ni Tuhan i do. I do naeng dohonon ni ibana. Alai hudokkon molo hudok nangkin, mari kita fokus kepada Kristus yang akan datang. Unang fokus hita hudok tu bagas joro i, alai fokus ma hita tu Kristus na naeng ro i. Na paduahon, parade ma dirim laho manjalo haroro ni ibana. Parade ma dirim. Beha do hita laho manjalo haroro ni ibana i? Manang sadihari pe ibana ro, kedatangan Tuhan itu tidak ada yang tahu. Alai ingkon rade hita. Molo istilah ma so dungo. Songon on, molo naeng adong siulaon, angka donganku Korama, naeng laho hami festival nantoari sada, diboto hamu do, jam 3 hami do laho. Saborngin i ndang bodom be hami. Saborngin i, holan paimahon jam 3 on. Mabiar hami tarpodom, tinggal hami. Ahu pe songon i mantong. Molo na ringkot bodo hita jam 3, ndang bodom hami. Songon i ma hita marhata Tuhan i. Alai ringkot dia do hata Tuhan on, hobas ma hita. Nangkin mangkatai ahu dohot dongan, naeng laho hami tu Semarang muse. Alana Natal lansia isi. Jam piga dingku, jam 3. On pe ndang bodom hami annon. Holan paima-imahon jam 3 i. Ala ringkotna. Hita pe bodo songon i, molo ringkot. Molo istilah ni donganta on, ibana dison siaga satu. Ala ringkotna haroro ni Tuhan i. Jadi haroro ni Tuhan i mangalehon sada sukacita yang sungguh luar biasa. Mangalehon haluaon do haroro ni Tuhan i di angka na porsea i. Alai di angka na so porsea, tontu sahali i do ibana dison hamatean salelenglelengna. Hamu angka donganku sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, i do ibana di turpuk on sada tudosan mamungka di ayat parpudi i songon sahalak nampuna bagas. Na palumehon bagasna tu angka naposona. Laho ma ibana marhuta sada. Ndang dipaboa tuan i andigan ibana ro. Boi do i didok ibana mantonga borngin. Boi do didok ibana i martahuak manuk. Boi do ibana i di manogot manang di botari. Alai nunga dipasahat tu angka naposona i bagas i. Asa hobas manang dungo. Asa hobas manang dungo angka naposo i paimahon haroro ni tuan i. Boha do carana mangula nasa ulaon di tongatonga ni ngolunta on, di na mangula hita di so ro Tuhan i? So tung tarpodom dapot ni Tuhan i hita. So tung tarpodom, alai dungo ma hita. Dungo ma nang haporseaonta. Galak ma palitonta. So tung jumpang di hita songon parompuan lima i do ibana na so marbisuk, alai lima na marbisuk. Manomunomu haroro ni Tuhan i, ingkon hobas do hita jala dungo. Manang sadihari pe ro Tuhan i, ingkon dohononta do, nunga rade ahu Tuhan. Alani ndang ringkot di hita mangetongi arina i. Ndang ringkot di hita mambaen sada ramalan andigan i. Na ringkot di hita, nunga siap ahu, nunga rade ahu molo ro Tuhan i. I do na ringkot. Ai na so rade dope hita. Godang dope na so taulahon hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Atik na so siap dope hita ro Tuhan i. Alani do dipaingot jamita sadari on, molo disuru hita manomunomu haroro ni Tuhan i. Rap Tuhan i ma hita di tongatonga ni ngolunta, taingot ma, marsangap ma Jesus i. Na so olo salpu, alai na ro ma ibana muse laho mangarahon hita, mamboan hita tu inganan surgo hasonangan i. Ai do ibana, salpu pe sogot langit dohot tano, alai molo hata ni Debata ndang ro salpu. Lapatanna, mangolu ma hita di bagasan hata i, isi ma hadodomonta, tiada hari tanpa firman Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. O ale Debata Jahowa, Amanami di bagasan Jesus Kristus, mauliate ma di denggan ni basam, na paluashon huriam bongot tu taon baru parhuriaon, i ma Minggu Advent. Paloas ma Tondimi mangula di roha dohot pingkirannami, asa hobas hami manomunomu harorom, manang sadehade pe ro Ho paduahalihon, rade ma hami Tuhan, jala ingkon rap do hami dohot Ho di surgo hasonangan i. Pasupasu hami Tuhan, asa huhangoluhon hami ngolu na rap dohot Ho. Ala ni i pargogoi ma hami, jala patau, asa hobas manang dungo hami paimahon haroromi, manang sadehade pe Ho ro. Unang loas hami di lilianan ni portibi on, unang loas hami lalap, gabe lupa hami Tuhan, di sintuhu ni ngolunami, i ma tu surgo hasonangan. Asi ma roham, pasupasu ma ruas ni huriam saluhutna, asa tongtong galak palitona, paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami i. O ale Amang pardenggan basa, pasupasu saluhutna ruas ni huriam. Di angka na masihol di hagabeon, lehon ma tu nasida i, di angka na uason, Ho ma pasombu uas nasida. Di angka na so dapotan karejo nang nasida Tuhan, patongontongon ma ulaon na tama, guru di Ho do saluhutna i. Tarlumobi huboan hami di tangiangnami, Inang Emma boru Purba, na tongon marsangkap, na laho gabe anggota dewan di taon 2024 na naeng ro. Molo lomo roham Tuhan, tarbahen Ho do lobi sian na hupingkiri hami. Ala ni i pasupasu ma sangkap ni ibana i, asa adong Tuhan, sian tongatonga ni ruas ni huriam, na tau pasahathon soaranami, pangidoannami tu panggomgomi. Ala ni i pasupasu ma sangkap ni inanami i, jala paloas Tondim mangula, asa nang marhite ibana marsangap Ho. Asi ma roham di angka ulaon pesta-pesta Natal na naeng patupaonnami, Ho ma Tuhan dongannami mangulahon i. Pargogoi saluhutna panitia naung ditotophon. Jala lehon tu nasida hiras ni roha, anggiat marhite Tuhan boi martupa sude nasa acara perayaan pesta Natal bahen sangap di goarmu. Di angka bulan Desember, tontu sahali godang ma angka sidabodaboonnami. Ala ni i Debata Jahowa, ajari hami mamangke angka hamoraonmi, asa hupangke hami i tu angka ulaon asi ni roha, bahen sangap di goarmu. Tangiang elekeleknami on, hupasahat hami ma tu Ho, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Tapasahat ma peleanta na dumenggan, marende ma hita. Masuk ma hita tu parsuruon. Tama do hita mandok mauliate tu Debata Jahowa. Ala dipabotohon Ibana do tu hita na laho salpu sogot langit dohot tano, alai na hot do anggo hatana ro di saleleng-lelengna. Dungo ma hamu, jala paringgas ma martangiang, asa marlas ni roha hamu paimaimahon harorona. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, Amanami parasi roha, hasangapon, hamuliaon dohot pujipujian ma di Ho ro di saleleng ni lelengna. Mauliate ma rohanami di Ho, ala ni asi ni roham dohot holong ni roham, ai disuru Ho do AnakMu na sasada i, asa malua na ginomgoman sian dosana be. Na marlas ni roha do hami nuaeng di bagasan haserepon ni roha, marningot haroro ni AnakMu dohot hapapataranna di liat portibi on. Ale Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na mangolu i, pinuji ma Ho ala ni asi ni roham, ala dipatutoru Ho dirim, gabe saor Ho tu hami jolma na lea, asa malua angka na pinillitMu sian dosana be. Marlas ni roha do hami nuaeng jala mauliate rohanami, marningot harorom mangebati hami. Sai topot ma huriam, jala pature ma i bahen ingananMu. Bongoti ma rohanami, parbadiai jala patiur ma saluhutna i marhitehite sondang ni barita na uli, asa hobas hami paimahon ari harorom na sangap i. Sai pasupasu ma na manggomgomi hami, dohot saluhut raja ni halak Kristen. Sai sondangi jala pasupasu ma saluhut pandita, guru, sintua, evangelis, dohot angka na paturehon na marsahit. Asa margogo nasida mangaramoti huriam. Sai sungguli ma hami tu hamubaon ni roha na tutu. Apuli ma angka na marsak. Urupi ma na targogot dohot na marsahit. Sai patiur ma langka ni na laho mate. Asa torang rohanasida manopot hasonangan i. Sai topot ma dongannami na di haholomon. Pabinsar ma barita na uli tu nasida. Asa lam tamba angka na porsea dohot na pasangaphon Ho di ari harorom na sangap i. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Huria ni Tuhanta, mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala diparsaorhon ma damena tu tondim.